Storten Trofast. Ja, hej dit. Välkomna möte ikväll. Ungdomsmöte i Ebenezer. Vi får börja via Sinja när Sanchez för först och en annan kommer börja möte vid bön. Så först sang vi Sinja ikväll det Storten Trofast.
veldig boja sig. För lunch jag sliter ner och bråten görs och synja pus. För kan stega all vallskoden. Vår god han är leivan av Juda, som brölar vi med, segrar vi valde. Den skulle göta Herran. Vår god och gav att lydalles lam, för alla sin synd han lyd och vann. Den var just fyra liv och med lampen om. Den var just fyra Herran. Porsene, Jerusalem fire kongen. God som frälsar min, hela tjäna bonden fly. För kan stega all vallskoden. Vår god han är leivan av Juda, som brölar vi med. Ja, hej tid. Einar for en hjertelig velkommen av ungdomsmøte i kvöld, kjent av meg, og ja, kvöld for det synes jeg sammen, og så for eisen jeg høre en solosang fra Ari Sevard, og han for eisen jeg en liten tanke for dere. Skal det bli av bønn. Herre, takk for hele mulighet at du giver kan gå godt, at vi kunne savne som 20 år, selv om vi der hver for seg og god, så kunne vi savne som 20 år, og vi kunne tilbe til sammen og god. Og vi kunne høre om 20 år, takk for det, takk for det mulighet vi tar. Så vi bare takker for det ondfulle verst og gjør for dere, og gå godt og god, og be for at du vil møte noen kvalitet.
ta kommer fram och kommer från här och tomma uppe i jocken och jocken sterkare gå ut. Det blir ju Jesus namn. Amen. Så för att synja som är samman är det kommer att tala och ha sang för jocken. Ja, så jag vet. Se här an tack. Då sen vi är hemma. Han snaje värre och jävel. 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 Så är en Ari kommer. Han tackar lockon som jag vet. Mycket kul ha.
Herren Herren sa Kristus tjekk møte Golgata Beider stigen vær Dømdur Herren Neldur til krossens trän Krossfästor fyra män Mina synd tog av sin Ödmod skog stryka vär Lastor stande vid hans krog Låt han bryna här Jesu arsam är Nior bort Där mot band Följa ända där Vår som saj du Skaparen bakte hövor sol Kände livet väl Dig är stigen här Fordjörs för Sion Krossfästor fyra Jesus sa de vi tog någon plagen och fru Bejen bejor Luive aver vi tog någon kärleks Krossfästor Så kommer Ari att ha en tanke. God kvalitet.
Ja, det utrolig deilig å være sammen med dere i kveld. Til dere som ikke kjenner meg, så er jeg Sevard, og hvis jeg ikke er sammen her i det seneste halvåret, så er det tror jeg at jeg kan bli i Lestrøren og Danmark. Så det er utrolig deilig å komme etter her og være sammen med dere, håvast at fjærstående er der, men ja. Jeg har hukset om hva jeg skulle kontakte jeg skulle haft, hva til livet med hjertet, og jeg er kommet til noe som jeg lyser i nøyligene, til kapitel 15 i Lukas evangelium. Og til vers 1-6 som jeg gjerne vil lese. Så Lukas 15, vers 1-6. Hvis alle tottlar og syndare hilde seg nær til honom at høyre han. Men bæge farseerne og hinn skriftlærde knarra og søtte, hesen teker imot syndaren og eter vitt dem. Ta sette han fram fyrir der, hetta luknelse. Han sier, om ein tikkara hever 100 seier og misser ein av dem, hvor han som fer ikkje fra hinn 95 i øyemørsene og ut av leite etter tog som han hever mist, inntil han finner han. Ta han så hever funnet han, legger han glævor av herranar. Og ta han kjem til hus, kallar han saman viner og grannasjonar og sier vittar, gledes vimmer, jeg har funnet seimoen som jeg har mist, som jeg har mist. Jeg sier dikkon, såla skal være glede i himle om ein syndara vi venter vi, meir enn om 95 rattvus som ikke tørva omvending. Så vi kunne sette støvene opp her. Jesus, han er i gang ved å lære det som han brukte mest av sin tog på. Han lærte folk om Guds rydde og om omvending, og om det nødvendige livet som man kunne finne i hånden. Og det var noen folk som ikke domte det, og det var fariseerne. Det domte alls ikke at han var sammen med som folkene og vi er tottlaren og syndaren. Han, etter samfunnet som Jesus levde ut av, det var øyelig fokuseret på etter vi hva var heilig å gjøre, hva var vanærslig å gjøre. Og i hans samfunnet så var det så som man sa hos skriftlærte og som nekker utrolig heilige menn som ikke kunne omgengas vi hos tottlare syndar, bare til man var sammen vidt dem og til å være en vannære. Hos folkene som sender til seg tottlare syndar, det var noe som man kallar en outcast, det var noe som var kort ut ur samfunnet og man også hukte ned av det, og nesten alle de som ikke var her av støv og hukte ned av det. Og vi leser her i første verset at de hilte seg nær til honom. De ble drien av Jesus. Og jeg har alltid hilt så avhåverst til at hva har de Jesus og tottlaren syndar tås om. Han utan Iva fortalt dem om til vi omvending og til at de er syndare. Så han har fortalt dem om utan Iva at de har livaskaft, at de må vänta sig till Jesus och vänta sig bort från de synden som de har framt. Och med folk var lugga samman med honom. Och es falskene de vi kände sina synder och han ville och Jesus ville alltså vara samman med dem och jag vill bara lugga läsa efter verser från Jakobs brev. Så Jakobs brev kapitel 4 och vers 8. Ska lugga vita om vi finner det. Her, Jakobs brev 4, vers 8. Her sier Jakob, halte dykko nær til god, så skal han halta seg nær til tykkara. Tvai hendene til syndare, rens og gjørstene til tvisynto. Det er såleis at ta vi halta okkur nær til god, så skal han halta seg nær til okkur. Og det er akkurat så det er, at ta vi kommer så god, så kommer god til okkur. Og det er akkurat det samme som støvan vær til taimon, hvis tottlaren syndaren, at de kom til han, så ville han nesten være sammen vidt dem, og han ville ha samfunnet vidt dem. Han ville komme nær, altså han ville være nær dem, og tog at de var ærlige, og de engrave. Så har vi teifølsene, så har vi det hinner sjøene, og det var fariseerne som kom inn i vers 2. Det er så selvrettvist og stolte lærerne,
tar rundt ikke å hjelpe, men tar var arroganter, tar ville så bedre ut. Om de ville hjelpe folk, om de ville lære sine gåkene, så var det tog at de ville vise folk at de gjør det skreft, og de gjør det rett. Og tar akkurat, og jeg snir nästa versen, her det sier, hesen teker imot syndaren og eter vidt dem. Og trobladsen for en vers til at han lærte, til at det gjør det jo eisene, det var der venner vi har suttet. Trobladsen som tar høyde vi her var til at han tok imot dem, og han samfull av dem, han åt sammen av dem, noe som utrolig sosialt. Det helt jeg det var noe som man ikke burde gjøre. Det helt jeg det var vanærsligt. Og kunne nesten sagt at det er vemmelig at en sånn lærere skal sitte sammen med hese folkene som har gjort sånn ekskrift. Og det kan man si at det passer, og det er akkurat før, det passer at de var syndere, og de hadde bruk for gode. Det var akkurat var rødt, men de hadde tar eisene, og det så det ikke. Så Jesus velger å fortelle dem en luknelse. Og jeg husker ikke om hvordan det er rettet til. Det er nok rettet til begge, men jeg husker sannelig eisen til hese farisierne. Og etter luknelse til et utrolig verkeluknelse, og etter luknelse er utan i har haft sånn tøytning for de som var her ta, og eis folk som var sikkvann i 18 Jesus er deg. Etter Arn krosseren ble til symbol til dem kristne, så var mynden av det gode hiran, og det var et symbol som kjente de kristne. Man ser til dømes av gamle grøven som var folk som ble gjerne i 100 år, 18 Kristi deg, at de hadde en mynd av en hira som bär segen til seg. Så etter utan Iva haft en stor tøytning, og det hever det. Og det som så har vi också om at om den her ena segen, og hvor den ene segen, og det jo og to som har gjort det til at vi er syndere, at vi er vilst, og at vi tar tørva Herren. Som eisen alltid avhørst, det er at vi får ikke vite om feriene, vi får ikke vite om hvordan landet det tok, vi får ikke vite om hvordan strevet det var, vi vet ikke hva foringar han upplevde. Det var nok så bart fram at han var vilster, men han finner han. Men jeg husker sånn ikke om at hva hesten hyren skal umynda, som okkar frelsa Jesus. Han har en reellig strauna for å finne okkon, for å frelsa okkon. Falskjen i hans heimbygg, de virte han ikke. Han ble spott over, han ble svitjen av Judas, han ble svitjen av alle henne lærersveinene, og tar runde borste fra honom, tar det han i bruk for, han tørva dem. Han var punter, og han var drypen. Og hvor gjør han etter? Det virker så reellig, det virker også så reellig ålåkust, for etter sin ene seier noen. Men han gjør det da, til han går, han elsker i seier. Og han var den gode hyren. Og i 5. verset så leser vi at han legger en glæver av herrene. Til jeg eisen også, kan man ikke til hvor teker sin hyren og hva sier av herrene, så å si. Og til jeg ikke en sånn jubelteologer, så det er jo ikke noe beinleis svær, men at kan man kunne huske om, jeg sier at han har blitt funnet, så har han et særlig samfunn vi hyren til oss her, og han var nærmere å si at hyren enn han nærmere du hei vært for. Han var av herren og tjan, og han ble båren til et øyelig privilegium og til et øyelig samfunn som han heier ut i løtene. Og her er et vers i jobb, det var 5:11, og jeg tar ikke satt den helt, og jeg leste det enskund, til alt det enska sier det så vel. Og etter samband med okken som trykker av Herren, sendt at those who mourn will be lifted to safety. At de ser ikke at de færre blir lyft opp uttrykt. Så man kan si at hese seieren av samme hårt til å oppleve at han blevet lyttet opp, og han blevet hilden opp i herrene, og han vært sikker. Og samme hårt som tjokken. Og god han gledes om at hese seieren er funnet atter. Det er ikke bare at man er funnet han, men det er noe fantastisk, og det er noe som man kan gledes om. Og god han gledes så om enda seieren. Og jeg har også noe om at
att hur så fantastiskt det är och att jag huxar om en händing som jag vill personligen uppleva som jag alltid är som bara också min umyndar ser eller reflekterar ser ett luktelse och det var en av i halvtid av var en tjejår och jag minns det att luktelsesyn kommer eller min familj vi var ju av Mallorca och det var stort lite det var en god fer men så hände det ändå att vi var ute och åt alltså i Mallorca en matstånden här att luktelsesyn kommer hon blev vilst hon blev borster i matstånden och vi visste ju inte kvar hon var och vi var ja, jag var gott nog yngre ta så jag minns det så väl men jag visste ju jag min föräldrar har vi Sera Ottaslen och Sera Benchen är att kunna finna luktelsesyn kommer och de får så att leta och vi får leta ut jag minns inte hur länge det var men det var en av det och så ända vi till att vi funnit med luktelsesyn efter heldigvis och jag minns bara så väl händan glädjen som min föräldrar hade och att finna luktelsesyn kommer till mig också vad kan hända och mest av ötlån så var det glädje till det älskar varandra det var döttren så att dem det är mist systern som har en stor misser och det är några som det är sjöken om och samma hårt så är det så att chocken av Jesus han finner en vilsen syndare så är det som att finna en badja sig efter det är en öjlig glädje en öjlig kärlek som driver han i att färre jökten allt det rävliga att bli krossfester och bli dömd till dejan han gör det att han har kärlek till lockon till han älskar lockon till han vill ha samfälla vid han och så säger han till sist i vers 6 att såla ska vara glädje i himlen om hända sig ansum sägen ska vara glädje i himlen om en syndare och väntar vi mer än nutjalfens rättvis som inte törva omvändning och sangren som jag ska synja nu han heter Mikle Kärlage det är en sang som är omsett här vid Sirikist Jakobsen och sangren han har funnit uiblaster ur den här versen och jag hade han så jävla goer ja så jag får ivrig till mig fonnas för jag synja nu Arjen malt I år sang du fyr mer Du så går fäger mig Arjen min anda trott blåste till liv med Ty nej så stor harmon All Guds ord större ända läse Mikle kärleke All to leitar upp hin vilsta och fer fratan utjalfens ej förvunnen ej uppborren då du gavst självan halt All Guds ord större ända läse Mikle kärleke yeah. Ta stå termot struttes du fyr med
Du som går fær i min. Mitt vir vær lagt, ta tut og kjøp meg. Nei så stor Herre min. Guds överståre enda leise mikle kärleje. Du leitar og hinvilsta og fer fra tannu tjolfens. Ei forvunden, ei åpenbåren, ta tu gavste sjálvan hatt. Guds överståre enda leise mikle kärleje. Skutcher og myrskur, tindur og høver, du vil du finna meg. Anki murer og sterskur, futjene og staurur, du vil du finna meg. Anki skutcher og myrskur, tindur og høver, du vil du finna meg. Anki murer og sterskur, futjene og staurur, du vil du finna meg. Anki skutcher og myrskur, tindur og høver, du vil du finna meg. Anki murer og sterskur, futjene og staurur, du vil du finna meg. Guds överståre enda leise mikle kärleje. Du leitar og hinvilsta og fer fra tannu tjolfens. Ei forvunnen, ei åpenbåren, ta tu gavste sjálvan hatt. Guds överståre enda leise mikle kärleje. Takk for Jari. Gåa sanger og godt år. Vi får synes jeg færre sanger er denta, og for Jesus som er vidt kross. Jesus halt mer vid en kross. Her ein kjelda fløyer, som fra syndan rensan er. Sorg og pøyn og grøyer. Her vid krossen kjelvande, du
fanns med här vid tog någon kärlek fast till tog till fanns med krossuren öt mig nära vere till ett här och i himlen bättre pris fram bäre och Guds lam var krossen och det suttje hänga och i hans skuggar kunna lär du mig att gänga krossuren öt mig nära vägen till ett här och i himlen Amsterdam krossuren öt mig nära vägen till ett här och i himlen bättre pris fram när tja krossen nu vunjas vil och boja brotturs kuinon kjemur du kjökt här stunder loja krossuren öt mig nära vägen till ett här och i himlen bättre pris fram krossuren öt mig nära vägen till ett här och i himlen bättre pris fram Sven David, jag är svalt och fylja. I have Jesus, se valt att fylja. I have Jesus, se valt att fylja. I have Jesus, se valt att fylja. Jag vändes vid, jag vändes vid. Krossor aftan, en krona framman. Ja, en krossor aftan, ja, en krona framman. En krossor aftan, ja, en krona framman. Jag vändes vid, jag vändes vid.
Vill du ej välja att fylja honom? Vill du ej välja att fylja honom? Jag vändest vid, jag vändest vid. Ja, så ska vi ända möte i bön. Visst, jag går god. Tack för det. Lötna vi har haft här ikväll tillsammans. Sanchens vill ha sånt gjort och året som det finns för är god och bid för att vi må tacka till oss och donker är god som inte känner till att vi kommer att komma att känna till ikväll god och tack mot herr Jesus. Skillinda bådskapen god att det är bäst musik för att vi kunde komma att känna till god och vara frälst och livet är att lysa med till god. Tack för att det är så nämnt god och inte annat kan göra. Att det är bäst för att bara komma som det är god och göra mot tøyen och tacka dig för att du dör krossen god. Amen. Ja, så möter kommenta och ta er vanligt att det är nästa höstkväll kl. 8 och ta er resne så blir det lagt lunch ut av Facebook. Vill du säga vet. Så ja, tack för kvället.